chyeju hpe jaw ya rit. Law sa wa lu na matu mung, ningbaw ningla ni, hpung masha jinban yawng, hpung magam gun ni yawng myit hkrawn hkrang lu na chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ai. Hkrawn hkrang ai hte tatut galaw lu na chyeju hpe mung jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni mungdan kata hta e n ru n ra ai lam ni law law byin pru byin tai nga ai hku re. Dai ni myu sha ni law law nga ai shara ni hkan e, dai ni majan ni naw byin nga ai, ru yak jam jau lam ni naw byin nga ai, jahkrit shama ai lam ni hkam sha lu nga ga ai, Karai Kasang e, Karai Kasang e, ndai lam hpe Karai Kasang mu ya ai hte, lam woi ning shawng ya rit, chyeju jaw ya rit, n hkrup n kaja ai hku up hkang nga ai lam hpe Karai Kasang jahkoi kau ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Up hkang ai ni a, up hkang ai a daju gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai hte maren, Karai Kasang na lata san ai ningbaw ningla Karai Kasang shaman ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Dai ni, myu sha ni kaw na laknak hpai let rai tim na, rawt malan ai magam bungli ni galaw nga ai hta, ya dai ni tsun bawng ban ai lam, pati ni hte tsun bawng ban ai lam ni mung galaw nga ai hku re. Ndai lam hta up hkang ai ni kaw na mung myit san u ga, jahten sharun ai lam ni n byin lu ga, ya byin pru nga ai lam ni mung mahkra gaw mai kaja ai hte rai tim na, yawng kahkyin hkum byin lu na chyeju ni hpe mung naw jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi ai. IDP camp de nga nga ai ni, ya lanam ta rai nga ai hte maren, lusha gara ai lam, hkawm wa hkawm sa yak hkak ai lam, machyi makaw ai lam ni law law byin pru nga na re. Ndai ni langai hkrai hpe mung Karai Kasang naw shaman ya rit. De matu karum ningtum na ya lu na matu, magam bungli galaw nga ai wuhpung hpawng ni yawng a ntsa mung Karai Kasang shaman ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Kanawng e tsawra matsan dum ya ai hte shaman ya rit, chyeju jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu hta e anhte rau sha sit shang let, nawku daw jau ai Karai Kasang a hkrung ai mungga ni hpe mung hkam la na rai nga ai. Dai Karai Kasang a mungga hpe hkam la na, shalen ya na, Madu a ntsa mayam anhte a hku wa, Reverend Doctor Maran Sing Gawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Rau na htawn tsun ai lam mahkra gaw Karai Kasang sharawng awng ai matsun maroi ai hku rai tim na, garan kachyan lu na chyeju hpe jaw ya rit. Dai ni anhte hku wa hku na, dai ni mungga htawn tsun ngut ai ten hta, hpawt de manap jau jau kaw nna, Myen mungdan de bai gan wa na ten rai nga ai. Ndai lam hpe mung Karai Kasang lam woi ning shawng ai hte chyeju jaw ya rit. Hpa yak hkak n nga sha, pyaw law hte sha, Myen mungdan de du wa lu na, galaw ra ai magam bungli hpe galaw kun hpai rai tim na, ndai KCBC buga hpung de bai du wa lu na, chyeju chyinghka hpe mung hpaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, Chiang Mai de OKBC zuphpawng sa lawm na, Madu a shayi sha yan a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai hte, dai zuphpawng hta, ndai Madu a nchyang mayam ni hte Madu a shayi sha ni marai masum, atsawm sha hkrak rai tim na, dai zuphpawng kaw mung shang lawm lu mu ga, maigan de du chyam bra nga ai Wunpawng myu sha ni grau nna zup hpawng ai hte, rai tim na, myit hkrum hkrum ai hte, matut na shawng lam galaw bawng ban sa wa lu na, chyeju ni hpe jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi ai. Wa e, dai ni Madu man de akyu ara hpyi ten hta, dum ai chye ram sha anhte hpyi lu nga ga ai. Langai hkrai hta ra ai chyeju hpawk hkum sumhpa hpe Karai Kasang jaw ya hta n-ga, machye machyang ni hpe mung jaw ya rit, wenyi n-gun atsam ni hpe mung shaman ya rit, ngu nna akyu ara hpyi na gade n ging n dan tim, ten shagu anhte hte ni htep let, anhte hpe tut nawng ai lam woi ning shawng chyeju jaw ya lu ai Yesu Hkristu mying san hta akyu ara hpyi ap nawng da ga ai Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. yawng hte a madu makau hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na matu, praise song hte woi awn ai ramma ni hpe sat shangun ai law, numsha ni yawng hpe shingkang ga. Ali yawng a grup ngau hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ga. Karum ai gaw shayi sha rai nga ai. Shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam, anhte amyu sha ni a hkrun lam yawng hkra gaw dai Madu a ta kata sha re ai. Shi hpan da da ai, shi myit ra ai hku sha re ai, shi kaw galoi mara sa wa ga. Karum ai wa Madu, moi ai wa Madu, audang lam e jaw ya ai anhte a Karai. Ai wa Madu, moi ai wa Madu, simsa lam e jaw ya ai anhte a Karai. Anhte gaw yubak hkum ni rai nga ga ai. Anhte yawng a gawng malai, Madu Yesu gaw dai wudang ntsa e si hkam ya sai. Anhte gaw anhte nan hkrung ai n rai ga ai. Madu Yesu a marang e anhte hkrung ai she rai ga ai. Madu Yesu gaw dai wudang ntsa e si hkam nna bai hkrung rawt wa ai hpe e, anhte hkum nan ni anhte sakse n tai yang e n mai ga ai. Dai hpe e anhte galoi mung, myit kaw e adum nga let, sak hkrung hkawm sa ga, asak ngoi mahkawn de rau sha, anhte mahkawn shaman ga law. Anhte myit masin hpe hkye la jang ga, dai ni anhte hkam la na mungga hpe hkam la na matu, myit masin hpe hkye la jang let, Madu Yesu gaw anhte yawng a bawng malai, dai wudang ntsa e si hkam ya sai. Shi anhte mara ni hpe e gun mat wa ya ai. Shing n rai yang, anhte gaw yubak masha ni rai ga ai, htani htana asak mu mung anhte chye na n rai ga ai, lu na n rai ga ai, Yesu a marang e sha anhte htani htana asak rai lu ga ai. Dai Madu Yesu hpe chyeju kaba sai mu ga, anhte Madu Yesu hpe hpe n hkawn shakawn ai ni yawng a ntsa e Karai Kasang hpe na shaman ya u ga law. Ya, htamshi hkungga hpe, htamshi hkungga ap nawng ya na hte, dai ni na mungga hpe hkawm tsun ya na matu, anhte tsawra hkungga la ai hpung up sara kaba Reverend Doctor Maran Singkawng hpe Hkristu a tsawra hte sa shaga dat mu law. Tsaw htum ai Wa Karai Kasang e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai law. Madu a hkrung ai mungga hta, nye a nta hta e, lusha rawng nga na matu, htam shi kaw na htam diu, nye a shakawn rai nga ai. N kam yang gaw, chyam yu ni, sumsing lamu pawt kaw nna shaman ai chyeju ru bun na, n ru bun na, chyam yu ni, tsun da ai maren, Karai Kasang a hkrum ai mungga, tengman nga lam hpe sakse hkam ai na shayi shadang sha ni, kau mi tinang hkum hku nna, kau mi dinghku hku nna, htam shi hkungga hpe anhte hkyin lu ang ai hte made mi, rim du mat ai kalang rai, anhte la sa wa ai. Karai Kasang Wa e, ndai shagu hkungga hpe gap la na shaman ya mi. Na a mungdan galu kaba wa ga, na myit dik ai nawku hpung, na myit dik ai kamsham ai hpung kanu kawa kashu kasha ni langai hte langai hkum hpe mung, hkum shagu hpe mung, Madu chyeju chye ya mi. Hkristu Yesu a mying nsang hta akyu hpyi shakawn let, ndai shagu hkungga lawng da ga, sumsing lamu na Karai Kasang Wa e. Amen. Dai ni gaw, anhte September shara raw yawng a shawng na lapan shani, Madu a sha hku hte matut nna sit shang na shani, anhte hpung ai mungga hpe lang bai sumru ai hkying ten hpe jaw ai, pulpit komiti hpe chye lu ai re. Dai ni gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, Mahte laika daw ba 26 kaji 36 kaw na 40, daw kaji 39 hta rawng ai, na a myit she rai u ga, ngu ai ga baw hte shang ga, ngu na tsun yu ai. Hpilipi daw ba 2 kaji 7 hte 8 hte mung anhte chyawm mahta, dai hpang e, ngu gaw sit shang ga, ngu na tsun yu ai. Na a myit she rai u ga, Karai Kasang hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw, na a myit she rai u ga ngu hpe, na a nga ga lam ai. Kaga ten hta gaw, Madu e Karai Kasang wa e, dai hku na. Ndai ten hta, shi na a nga ga ai lam re. Grai ni kahtep ai hku na, kanawn mazum sit shang, hkam sha lam hpe tsun dan, manoi manat, Karai Kasang Wa nang hta ga htum shalai n nga sai, ngu ai ten hta, shan a lapran e kaga kadai n nga, dai majaw, na nga ai lam re. Jinghpaw bawng sha ni gaw, dai hku naw n mai ai hku rai nga ai. Amying n lat ai shaga jang gaw, hpa baw zawn zawn, hkau ai manang zawn, madu jan madu wa zawn, dai hku na, htunghking ai laika nungga hta dai hku nga ai. Dai majaw, grai shan hkawng manu mana ni kahtep ai a, ahkying aten na, situation na context, dai ten hta na nga ga lang ai. Dai majaw, na myit sha rai u ga. Nanhte sumla le gaw kaji ai san gaw san i? Ndai gaw, lahkra maga de, ni hpe chyum ai ga gaw tsun ai, Gethsemane sumla. Ndai gaw moi na, tsanlun hpun ni, shaning 2000 ram na sai ni tu jan nna, apawt ni yawng ba ai ni dingsa bai wa ai. Kade dingsa ja hkraw kyip mat de, tsan ayu gaw nlung chun taw zawn re, ndai gaw ai. nungnaw hpe hprut wa, the stump of Jesse nga tsun ai hpa i, nungnaw bai rut ai, nga zawn, tsan numhpun kaw na bai hprut wa ai, dai gaw lasung lahkra maga rai nga. Ya ndai gaw, the house of all nations ngu ai, Grai Kaji laika de ka da ai, nga mu mu re. Ndai gaw nawku jawng kaba ngai myit taw da ma ai. Gethsemane sum de ye re, rau ai nawku kyu hpyi ai. Ndai nta gaw, Yesu kyu hpyi ai hte na nlung, dai hpe tawn da ai. Ndai hpe hti chyum laika hta, nga hte maren, wa e, kaga ten hta, yu tsun ai. Madu e, Karai Kasang e, ndai ten hta gaw, na nga ga hpe tsun nna, hkut di na kyu hpyi ai nlung, ndai nawku jawng kaba kaw hpang da ma ai. Dai gaw mungkan na masha yawng hte sa hpyi ai shaloi gaw, dai nlung gaw langai mi masawp, langai mi masawp, langai mi masawp gaw, grai ja ai nlung hpe gaw, dai ni htum wa hka, lima langai hkawng dang lu yawk ai sai hku rai nga, grai naw kaba, shing na na ahkang ai re, mystic ai, dai hpe, dum ai. Dai ni, anhte Yesu dai kyu hpyi ai gaw hpa majaw, dai kyu hpyi ai ta? Kyu hpyi ra ai hkying ten grai n mi wa sai majaw, mi tsun ai. Ndai Yesu hte rau sha, Petru, Zebedi yan a kasha, dai gaw mying gaw n rawng, tim kaga chyum daw ni gaw n rawng, dai gaw Yaku hte Yawhan, nem sum hpe gaw na, kyu hpyi ai. Naw nga nga ma la yaw, naw nga ma la, maja nga ma la, shi dai Getsemane kaw akyu wa hpyi ai. Bai nhtang yu wa yang ai, ndai gaw htum hkra n ga na i, n ga na n shang ai majaw, yup nga shingwi taw nga ai. Dai majaw, shinggyim masha gaw hkum shan gawng kya na, wenyi gaw let nga ai, nga ai hpang daw. Dai hta, Karai Kasang hte shi ga shaga ga rai lu ai. Shaloi, ndai, na a myit she rai u ga, ngu yang, lachyum dai hpe bai hpaw bai hpyan re hpe bai yu shaloi gaw, Karai Kasang a myit ra ai hpe chye lam rai nga ai. Karai Kasang a myit hpe shanhte hkawng jaw hkrak rai na chye dik ai lam hpe akyu jashawn nna dawdan ra sai lam, dai ten hta ai. Karai Kasang a myit hpe shi chye a, shadaw shadang a tsaw dik ai lam rai nga sai. Ndai lam hpe hkam sha ai gaw, hpa kaba nang wan, yan na kaba hkan tawng shan nu ai, ndai Getsemane sum gaw, mahkawn langai, mahkawn English, dai gaw ngai mung, matan Vietnam bai du wa, ya ngai mung n nga lu, na, jau sara da gaw n lawm ai wa ai, hpa kaba hkan nu nga gaw, ngai mung hpe san tsap. Hpa kaba nang wan gaw, alto mahkawn ai. Hpa kaba hkan tawng gaw, soprano mahkawn ai. Ngai gaw dai gaw, tenor bai wa hkan ai, trio mahkawn kau da sai hku re. Tsun yu gaw, anhte a aprat tup hta akyu hpyi nga ai lam dai hpe dai gaw bai wa du ai shaloi, grai Yesu gaw, wa e, na a myit rai u ga ngu hpe, kalang tsun ai, dai ten hta, na a myit sha rai u ga ngu tsun ai a tsaw dik ai lam, dai hpe wa hkam sha re. Shaloi, ndai gaw, Karai Kasang a myit hpe chye lu ai lam, shinggyim masha sa de ai Yesu Hkristu jahkring mi n chye mat na zawn ngu kau ai, n chye. Ram ram dai hpe hkan shapra hkawm ai gaw re, rai timung, manit sek ngan madu ngai mi hkying ten hta n chye mat na zawn ngu kau ai lam byin wa sai. Dai gaw, ndai gawm gaw, ngai kaw na shalai kau lu yang, shalai kau yang ya ri. Tsun mayu gaw, machyi hkam, si hkam ai lam n hkrum ra ai sha, na a pawa ahpung dagu atsam hte hkye la yang, ga lam naw mai na re, dai lam n lang sa na kun? Karai Kasang hpe san ai lam re. Ndai gawm machyi ai, hkrum ai, si hkam na, gawng shayawng na, masha ni man e hpan tai mat ai wa zawn, kaya hkrum ai wa asak hkrung lam langai mi hta sa dagraw na lam hta gaw, n kwi na zawn nga re nga le, dai rai nga, n kwi na zawn, kaga lam n nga sani, shalai kau yang, shalai kau ya ri. Ya Karai Kasang shi a myit hpe Yesu chye ai lam dai hpe, kata lam hpe sawk yu shaloi, anhte mung Karai Kasang a lam hpe chye ma n gaw n nga, dai ni sawk yu shaloi, ngu na sha mai re. Chyum laika hta hti sawk yu ai gaw, Karai Kasang a myit gaw hpa rai ta? Masha hpe tsawra ai hte masha hpe hkan tam ai lam re ai. Love and finding people. Dai gaw, Karai a myit ra ai lam hpe chye ai lam gaw, hkye hkrang la ai lam chyihkra hpe hpaw ya na rai nga ai. Dai Karai Kasang a tsawra myit hpe chye ai shaloi, shi a hkye hkrang la ai lam shi a myit chyihkra hpaw wa ai. Shaman laika daw ba 3 kaji 20 hta, ngai gaw chyinghka gawk let tsap nga nngai. Ngai hpe hpaw la ai wa, nye nsen na na hpaw la ai wa, ngai shi hte rau shang sha na, rau lu rau sha na nngai, asak jaw ya lam hpe tsun ai rai nga ai. Dai ni mungkan hta, anhte nang masa du ai yawng hte gaw, hkye hkrang la lam hpe chye na ngut chyalu, chyim yu nga lingam hte, tatut hkam sha nga lingam hpe rai saga ai. Lama, Yesu hpe rai n kap la shi ai hpunau manam langai lahkawng woi sa na lawm ai rai yang, dai ni matu yan de pat wa lu hte tsun re. Karai Kasang a myit dai gaw, Karai Kasang gaw tsawra ai wa re. God is love. 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 16 hta, Karai Kasang gaw tsawra ai wa re. Dai ni shinggyim masha gaw tinang hkum hpe tinang tsawra ai, tinang a dum nta hpe tsawra ai, tinang a dinghku, tinang a mungdan, tinang a shingra, dai hpe tsawra ai. Teng ai na, dai hpe hpring tsup lu ai ni, dai ni dai hpe tsawra na, national patriotic leaders law law nna, mungdan na kawa, amyu a kawa, ram ram hkum ai hku na, magan ga ntsa, kaga mungdan law law kaw na, dai hku nga ma ga re ai. Rai sa, kadi mi tsawra timung, dai madang tsaw sai, tsawra sai, ngu gaw, Karai Kasang a myit ngu ai hpe n chye yang, shadang du lu ai n rai. Karai Kasang a myit hpe n chye shaloi, kade tsawra nga timung, hpang jahtum ai hallucination ngu ai, ndai tsi gawk de counseling sa shang na ma ai, dai zawn byin wa. Hpaji kade tsaw na rai timung, grai shadawn tsun nga yang ai, wan bum kapaw na re nga jang masha tau n chye, kanre dik pai hpaji ning tau n chye, rai timung, wela nga amyu mi masum ya lam tau chye ai. Dai majaw, masha chye jang gaw, wela nga daram pyi n lak mat sai, dai hku rai nga. Hpa gram na lam n nga, hpa rai dum na lam n nga re. Dai majaw, Karai Kasang a myit hpe chye, Karai Kasang a myit gaw hpa rai ta? Karai Kasang gaw tsawra ai wa re. Anhte shinggyim masha mahkra hpe tsaw, Karai Kasang tsawra ai hpe chye jang, ngai wang dam nga na lam, lam n hpa n nga sa, ngai myit n dik na hkam sha na lam hpa n nga sa, ngai chye, ngai tsap, ngai htu, ngai kataw ai lam hpa n nga sa, mahkra na a myit she rai u ga, ngu ai myit masin kraw lawang hte Karai Kasang tsawra ai hpe hkam nna ap la kau jang, ma ni hpe gaw, ngai n tsawra sai nga yang, ma dai gaw, hkrap yang hkrap nna, n hkrap n hkrap, man hten hten nna, n hten jang mung shi gaw myit kraw gaw hkrap nna, hpang jahtum kaba wa jang shi gaw sung sung nna, ngai gaw nu wa n tsawra wa re, ngai chye mat na, hpa n tsun tim shi myit gaw masha hpawng hta, amyu mi hkam sha mat wa. Dai gaw, dai gaw shinggyim masha hku na sawk sagawn ai hpaji. Ya Karai Kasang, God is love. Karai Kasang tsawra ai ngu hpe chye la ai mungkan mungdan amyu masha ni gaw shi hkrai shi hkrai pawng ring pawng tsawm galu kaba mat wa. Karai Kasang tsawra ai lam hpe anhte Chyum laika hta gaw, 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 18 hku na hti wa ai, anhte shawng tsawra ai n re ai, Karai Kasang hte hpe tam na tsawra ai re, teng nga ai. Ji woi ji wa hprat kaw na, anhte n dum ai kaw na Karai Kasang shawng tsawra la majaw, anhte gade ma wa lam hte re. Dai ni, Karai Kasang gaw tsawra ai wa re ngu hpe mungkan masha yawng chye lu na, anhte hta e akyu hpyi lam ai. Nna Karai Kasang tsawra ai lam, dai ga na, shinggyim masha hpe hkan tam ai lam rai nga ai. Shi gaw akawk a, chyinghka akawk nga ai re. Bai na shi gaw shinggyim masha hpe hkye la mayu wa rai nga ai. Hkye la mayu. Ngai n byin n tai sha hpe Karai Kasang shabyin shatai hkye la mayu ai Karai Kasang re ngu hpe chye jang, anhte a myit n dik na lam, dai gaw hpa rai hkring nga na tsap ai, ma Karai Kasang hpe ap kau, dai rai nga. Nkau mi gaw, tinang gaw grai chye sa, Karai Kasang hpe gaw n ap sa, n nga, dai gaw tau ta jaw ai. N byin chye, masha sa hkrung lam ta. Ap kau sa nga yang mahkra, dai hpe 2 Petru daw ba 5 kaji 7 hta, nanhte myit ru myit ra lam mahkra ni hpe nye ntsa bai mara da mu. Shi ntsa bai mara da mu. Karai Kasang shi dum ya nga ai. Karai Kasang dum ya nga ai. Dai majaw, Karai Kasang shi a tsawra ai lam, masha hpe hkan tam ai lam, hkan tam ngu hkye la mayu ai lam, ndai masum re, kaw na shi a strategy, shi a ladat gaw gara hku bai lang a ta, ngu ai, akyu shakawk ai, shagrit shanyen ai lam, ladat de rai lu ai. Gethsemane sum gaw shi akyu hpyi ai, but di nna, sai tum sai pa zawn salat ai but du nna akyu hpyi ai. Akyu hpyi ai. Make himself empty for giving salvation to man. Shinggyim masha hkye la hkrum na matu, yubak mara kaw na n lawt lu ai sha, myit pu myit ba nga wa a matu, Karai Kasang hpe hkye la lu na matu gaw, anhte hpung masha dai sa gaw shagrit shanyen ra ai. Dai shagrit shanyen ai, sasana sara ni a shagrit shanyen ai lam, dai hpe anhte sakse hkam n ma rai nga. Dai majaw anhte kamsham sai ni a shagrit shanyen ai, dai gaw anhte a kalang lang manang wa kaman tai mat ai, dai ram n byin hkyi ya hkyi sum byin ndai wa i, ngu kaw na daram zawn ai hkra, shagrit shanyen ai lam, dai gaw Yesu hpe htawng madun ai lam a ladat langai mi rai nga ai. Shi a strategy. Shi strategy de shi a gaw, anhte shinggyim masha hku na, tatut bai jahtam na hta gaw, shi shagawm kau ai lam, shi a akyu shagawm kau ai. Langai mi hta gaw, mayam a hkraw nsam hpe shi gaw, mi chyum laga de matsun da. Ya gaw shi a fracture system hku na bai rim bang ai hte sha, mi a sawn ayan ka da kaw na, shi a kwi set mahkra hte shaw bang ai sa wa. Bai gaw, shi akyu shagawm ai lam, mayam a hkraw nsam daw ai lam, shagrit shanyen ai si ai du hkra madat mara ai, ndai masum rai, ndai masum. Ya dai ni, shagrit shanyen ai dai gaw, ahpraw nsam hpe yu ai shaloi, Esaia laika daw ba 53 gaw, sat na hkyen da ai sagu kasha hpe ga shadawn tawn da lu ai. Dai ni anhte manang wa kabye dip kaw na zawn re du hkra, Karai Kasang a matu rai jang gaw, anhte kabye dip kaw hkrum ra, shagawm kau ai hkrum ra, akyu shagawm ai lam, dai hpe nsam hpe anhte sum ai hkrum na, hten ai hkrum na re. Rai timung, Karai Kasang a shagrit shanyen ai lam, strategy gaw, anhte a prat hta apply galaw na, tatut galaw na re. Ya, Chyum laika gaw akyu hpyi ladat law law tsun ai hta, jawng kaw hpyi ai, nta kaw hpyi ai, shim ai shara kaw hpyi ai, akyu hpyi gawk kaw hpyi ai, marai langai hkrai hpyi ai, dai ni ladat mahkra jaw da. Gara gaw gara hta grau ai nga Chyum laika n tsun da. Ya mungkan kaw gaw dai shingjawng ai hku rai nga. Langai hte langai akyu hpyi mahtai shingjawng, shingran mu shingjawng. Chyum laika ntsa na hkrai hkrai rai mat na. Nang, Karai Kasang hpe dum gaw dum ai, rai timung, n ra na n hkyen ngu na, Wa e, ndai gawng hpe shalai kau yaw, shalai kau yaw i, ngu ai lam hpe chye ai, yawng myit hta, Mahte daw ba 26 kaji 39 re, yawng alut lu ai. Dai gawm dai akyu hpyi lam hpe tsun ai. Ndai hpe tinang hkum gaw ai. Anhte gaw kaja wa, grai yak hkak mahta, malam mabyin, dai zawn re ai, Wa e, ndai gawm hpe, ngu na Yesu, na a myit hte rai u ga, ngu na, ap ai lam hpe dum ai zawn, anhte myit kraw lawang hta yawng mayawng Karai Kasang hpe, na a myit hte rai u ga, dai madat dai re, ngu na, Karai a myit ra ai lam gaw, dai hpe mu ai. Tawngban lahkawng hta gaw, masha a myit, masha a myit, masha a myit mung mi, love and finding people. Dai hte maren sha, Karai Kasang a na mung, love and finding people. Masha a na mung, love and finding people. Ni ya ma mung ai. Hpa majaw, the image of God, Karai Kasang gaw shi hkrang bung de shinggyim masha hpan da majaw, shinggyim masha mung tsawra chye ai, masha hpe hkan dam chye ai. Ngai hpring hkawng la sing ai, dinghku kanu, dinghku kawa, ni mi hta tsawra ai, nang hpe grai tsawra ai, masum lang ram tsun ra ai, nga ai. Ngai la sing ai, nang gaw tsun ra ai. Rai tim, n ra ai zawn nawn hku rai nga ai. Ngai gaw hkra jan hpe tsun yu yang, aga ngai nang wa i nga ai. Sasana gaw ya, hpa ni ngai tsun na hpe lagawn lagawn bai nga ma ya ai. Ngai gaw, naw tsun ra i, nga hku sha rai mat i? Hpa nga ra nga ai da, ndai shi a philosophy sawk sagawn ai. Physiotherapy hte seng ai shi a tsi laika gaw, dai hku tsun da ai. Dai shinggyim masha gaw tsawra ai hte, ndai masha hpe hkan dam ai, Karai Kasang a ni ya ma dai hta hkawm nga ai. Makam machyi n kam hkam ai rai yang, gade tsawra timung, tsawra ai ngu ai lam gaw shi chye na ya nga re ai. Machyi hkam, tinang hkum hpe matsan dum ai. Tinang hkum hpe chyu tinang sawn matsan dum nna, nkau gaw sawn, hkra sawn na, tinang hkum sawn na, ni pyi pru wa, dai jaw shi hkum rai nga ai. Nye hkum wa, nye wenyi wa, ngai n byin dik, ngai n tai dik nga hkra nga, dum na dai gaw grai kaja, grai kaja. Dai hpe, dai hku hkam sha na, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na matu re ngu dai hpe, Yesu dai hku rai nga ai, da. Masin si hkra shi yawn nga li ai. Nye a myit masin si hkra yawn nga li ai. Dai majaw, anhte si na daram yawn ai gaw, nau rai n nga ai, nang hte. Nkau mi salum kapaw na si ai, dai gaw nga ai. Salum kapaw na si, teng kapaw n gaw n chye. Ndai wingka wukti rai nga ai. Hkam sha na, nga, ya de nang tran tap an kawng e. Shibu ya gaw sa na sha gaw, gwi dai gaw, dai yawn nna, salum kapaw hkra, n kapaw hkra, tim si mat sai, nga labau ya gaw sa, n ja wa teng nga, ya du hkra na nga nga, gwi. Shadaw gaw galaw da, shi madu hpe tsawra nna, yawn nna, si mat ai rai nga ai. Dai majaw ndai, anhte nawku hpung hte, masha a myit hte, na a myit sat rai u ga, ngu hte, ndai machyi hkam ai lam hte hpa seng a ta? Hkra hku matut na na ta? Jahkring mi na man myit u ga. Machyi hkam ai lam, akyu shagawm ai lam, dai lam hte seng ai myit u ga. Ya, hpung nan, ladat nnan, ladat n ngu gaw, ladat jaw, ladat nnan tsun yu ai n re. Ten du shaw kaw na, hkyaw kai de sa wa shaloi, anhte kamsham ai lam machyi hkam ai na re, machyi hkam ai. N-gun dat ai na re, ngu tsun yu ai. N-gun dat ai na re. Ya, sasana ni anhte hpe nnan hkai wa shaloi, shanhte tsawm shai na madi shadaw ai lam hpe sa. Dai hpang e, ndai Feast